Se cayó, yo no. ¿Cómo cayó? Ay, Dios. Cosas. ¿Sí no sabes un comercial de los hijos? Que va un pescado de 2 ojos y ¡pum! Otro se lo come. Luego va otro, pues el que se lo come es de 3. Luego el otro de 4 que se come el de 3. Luego el de 5 se come el de 4. No, agárrenlo. Agárrenlo. Y luego Mero se los come todos. Tan bajando por aquí tirarse con un... Avariares. Muy bien, mamá. Lo cogieron. La pantera, ella es una pantera, esa es una pantera. ¿Una patera? Sí, ¿Una patera? Cuidado, muerde en la cara. Uy, la patera se puso orilla. Sí, voló. Se va la pantera, Dani, coge la pantera. ¡Ay, se cayeron los panes! Ah, le salió mucha boleta. Ay, ¿qué es esto? Ah, pasito. Pasito. Ay, eso es un hongo, no Son es champiñones. champiñones, es un hongo. Por eso le llamamos champiñones. Como la propaganda aquí, ¿no? A mí no me gusta la comida de mar. No sabes cómo me cae mal la comida de mar. Buah. ¿Sangre? Me venció todo. Que tenía ahí. Ojo. ¡Vamos a coger al papa! ¡Vamos! Ay, sí, parece un caballo. Foto en el árbol. Bueno, foto en el árbol. Abraza el árbol para que le dé energía.